Шупашкарти коммуналлӑ хуҫалӑх предприятийӗсем те канмалли кунсемсӗр ӗҫленӗ. Ятарлӑ органсемпе службӑсем ҫанталӑк кӳнӗ сиене пӗтерес тӗллевпе халӗ те талӑкӗпех вӑй хураҫҫӗ. Шупашкарта уйрӑмах кӑнтӑр районӗнчи кил-хуҫалӑхсем шар курнӑ. Хула администрацийӗн пӗрлӗхлӗ диспетчер служби пӗлтернӗ тӑрӑх, юпа уйӑхӗн 20-мӗшӗ тӗлне харпӑрлӑхри 45 ҫурт электроэнергисӗр тӑрса юлнӑ. Унта пурӗ 130 ҫын пурӑнать. Халӑха кӗске вӑхӑтра ҫутӑпа тивӗҫтерме тӗллев лартнӑ. Унта халӗ ӗҫсем хӗрсе кайса пыраҫҫӗ. Хулари хӑш-пӗр урамра та ҫутӑ ҫук. Пурӗ пралуксем е юпасем сиенленнӗ лаптӑк 20 ҫухрӑмпа танлашать. Канмалли кунсенче 30 ҫухрӑмне юсама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне ятарлӑ службӑсем 18 нумай хутлӑ тата харпӑрлӑхри 385 ҫуртра электричество ҫутипе тивӗҫтернӗ. Пӑрлӑ ҫумӑр тата йӗпе юр ҫунине пула электричество юписем те шар курнӑ. Вӗсенчен 18-шне юсама тата улӑштарма тивнӗ. Хула урамӗсенчи хуҫӑлнӑ йывӑҫсене пуҫтарса тасатас ӗҫӗн 50 процентне пурнӑҫланӑ ӗнтӗ. Тӗп хулара пурӗ 63 бригада вӑй хурать. 143 техника тӗрлӗ ӗҫ пурнӑҫлать. Хулари ҫӳп-ҫап тӑкмалли вырӑна пысӑк тиевлӗ машина канмалли кунсенче 183 хутчен хутланӑ. Пӑрлӑ ҫумӑра пула троллейбуссен ӗҫӗ те йӗркерен тухнӑ. Эрнекун вӗсем пачах та ҫӳреме чарӑннӑ. Канмалли кунсенче лару-тӑрӑва йӗркене кӗртнӗ. Паян пурте графикпа килӗшӳллӗн ҫул ҫине тухнӑ. Хулари светофорсем те ӗҫлеҫҫӗ. Ҫынсен хушшинче аманнисем ҫук. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.